kendel dan itu nang itu nang itu karjon komro me anam la itu la image kan itu itu me channel lo nasi labang soalam thep tha klar sapen ili tu pan ke khan pon dia pan ni ili tu central committee long using secretary along ni sharing be tapi ha ya fancy apor people lang lilela eceng kan kijut alam ya so alam le le ko le apa sini le alam fancy ini ke iltum adu kabe arata chini lo October 17 arni iltum akhe atum adaya vipin tumapan oktum kan atum angkhe khe atum charchim along basi hum dak sarpisar pudo oso ti ido okorgar sumardo alang litum fan munit kuma thapin pen thang kang jin so be pin pen alang litum jontu ason pinchong si apran armut lo apran ar karmuta kachinek penayat apran karmuta alang itu pan munitpur isi thang kangjin so be pin men si alang itu pan basi ko mat pichi lot lo pichi clip lo nasi itum akhe itum kai kita ningar lo chibinangi itum ka chikimu chot la pukali la arni nang lilo polong ke itum ka chikimu nun chot laban mathak rang la puson ke anu tinam mathanang nilo laban claim nang nilo athekela hello alang itum laso kisung che tong nang labang so pure chipen apran ki dam nang laki kumam ni atum ki chok che join si alang itum khunang kok lo se alang itum ke laki tum khe aparman la pen longria aparman se alang itum apran dam nang lo la sa alang itum pan ini tum ka chikimu chot kalira ibang tujilang arni kereng era tuman alang itum akisum alang itum akidu ka chitong nang alang to amang keheman na mason kape plendung tegje fansi ilu tumang bor inang ko alang itum itu ma join ni itu ma khe a join ni itu ma long ria join ni sa apran dam nang lalo la penitum kereng era tuman kamaha thuna ye bang gela hello alang itu apran karmu ra to pa diniani anta government and justice pi fekelan karbiarar fan mat adon rak fan justice pi fekelan diniani anta lasini tum bang putina karbiya tum doan ingwa khe doan ke matha dam ni bangel halo
Alang li tuhan ko matang apran karmu ne piniar ni na pangke kela. Kumara tumne. Kumara bang thune. Piniar ni anta सरकार तुम क्लार का कलम थे एकलान केलान अलांग तुम के पट्टी के इनुत भाई नहीं तुम्हें पिछी गली अलांग तुमान अपन कर्मूल के इनुत भाई नहीं तुम अपन कर्मूल गली अलांग तुम इसे ट्रूप्स मतलब इसे गैंग दो मतलब इनुत नर फन्ना पी रही है पेलांग लापेन ला तुम हेलो जो पू सरकार तुम केलान गागलां सरकार तुम की ने फेकेला पुकली सरकार तुम ने फेकला पेंचिनी उमारा तुम सिला पुसन के क्लेमा उमारा तुम सिला सो बिदी लंगनो के क्लेमा चीनी ने तुम सपिनी यार नियंता फेकलांग के दिया लापां के निंग दुक लो लगे इतुम फेकलोंग उमाने नूरमुनी जों से कहनो दा कामे क्लेम बोलोते हा इंगलोंग सिंहासन अपार इंगलोंग ले दाम समी हा उन्होंने आतोक ले चपक दाम समी alang lipan ne fake ban fake itum chini sidame pini arni hola apran karmu dek ana geng ke the tumanda idut nar honta ne petidang ne petidet banda kedet wo banke lake itum project ke like government atum chini asala so thing kono de government dum ko pene kachera dum dokok ma labang arjumi melo la siamu het ni lipulo itum kereng era tum kecikimut cot lapu kali bola kibang tuyar ni ini tum bang putin ta mikanga ke mikanga long uri kecipe job ki pan itum arjap ti pen koso si kimi jima koso si chogi ma koso si monsam gitu jima labang ke itu engkam cior on bek nangji alang li tum pan apan karmut lake ke alang ve lake ma joga kai ni krem ta lake ala tumi kahin lo jaga tum lo lage asila sona tum hangin ne pinang bek nang jila pen ke justice bibek ngai pusi itu bang putin da demand nang jila pen la demand lo asi pini tum condolence dolo ala to putha tum chikimo lo pini ak di forum supielo jambili thomarum asila person ke chikimo kai ki tu po e der nang ji la pen la so aning ki pung la so aning ki jangje bang ke ning alo chibikok si tum ke bang ji arni ko masi kalau soal culprit mah, kalau bangke itu, pelong log dia pansi itu bro inang po. Tapi government itu piniar ni enta, dah council ke cari itu piniar ni enta. So culprit Tuhan ni dia inang ni dia pelak emang humi melo lagi. Asal lagi prabjin dan lah justice pivek ni, lapen, kalau keciwa itu adon arab itu, apan government ni kipi isa kera batangka do adhoga tu kelong lihat tu do orang. Sekarang Tuhan prabjin dan karbilo termas council pen. Kita jurvek nangji pusi, nil tu mahin dan cunduri lo, lahen lo. Ay nangyay lang man. Kalau pak, kita pasan ya, pasan deh mah. 어떤 번째 같아. Pini ko pia po si labangso ajay mek dilitum cikimu po nangkok ma lapen ki labangso arni ki ik kusinilipin mga jong pondat po karbiang long along ining kiduk ithin nay arni ki lake 17 October 2025 arni hello church in Prisek along Hanga dua daya bipin pen apran kita menang atum apan kacikimo arni lo piniken la sinilihin pen kacihek pen kipugang tung la pen ke kaning jigang tung lam ke la puson hello kidamtang surihini rank ko surihini rap ho pen non surihini rank ko rap ho an kening kaning ko nang pleng elo Setame pini arni setame ahok pedakang saya bangke ili tumlong le dalo
lapen ili tumakhay tum sa kami kumasi labang solong ili tumapan nakapacharvo ma kumasi halat hangap dua daya vipina tumapan apran karmud ma halabang so akilang cari bangke paveda da son situng teglong karbiang long along sa kami ili tum DC tum kami dolo SP tum ta dolo lapen ke pinilapusan taksi CID tum kami dolo sa kami ahok pet akang saili long la talo lahan lom ahok pet ining kituk alam the bangke kopi posi ili tumakhaya phan lapuan bang pike praisian hangat dua daya be pinpen apran kidam pini hara dagalong kipachi jontu jonawara son alang litu maphan kibat kipachi lapuan alang litu maphan chenek lang era pisitame kumasi kipachi ma kumasi lapuson orlang no nang kikrema pusitame pini administration at compense kami kang samri bangke ilitum lang kumeme lapen ke ilitum karbiang longalong sa kami aneng kan bangka 17 October bangke ilitum chikimudon berlong churchim presika di malong sa metam pen ilitum near sa me chibatam lo lapen milor sa me chikaydam lo sa me ilitum araratum upilo non ito makinang sot ne labangke ili tum akinang sot ne bangke kumasi labang su adua daya vipina tumapan apran karmud ma kumara bidilang ngoma labangke ili tum bikar lipredet nono bangke ili tumakadiman ili tumakar i bangke lalo kumasi lapuson odlang no say nagkeklema lapan bangke ili tum bikar lipek nang ji lapenke ili tum akinang ji talahan lo kaddo kavi tum sulang dora tum sane labang ke tum justice long vek nang ji boli tum labang ke ning jit tip nang ji lahan lo ni kan ku bang tung bang ke ano Aku last ni bos ke ini Church Priestek along the penancy ini tu kami cetong pen aning kan wang ason tak non bangso aning kan ta 17 October ini tu alang letum adaya wepin pen lebang so pier pen kedam nang kapen kichi nang putha 2005 aning kan silabang so aputha ning duk pik lo lapen ning oi pik lo alang litung ta chithe jang je thang the pason te non ilitumason alang litung ta karbia khai phat MSN akam MSN karbia khai phana towar alang tum ta claim por thai jini la sini lining duk lo alang litung bang so ki chidang ko athe bang ke ili tum karbia khai tu aphat government as atu ro agent tum phanang koi pen ili tum la ing long khai tum phan ke pachar ho ji labang so bidi nang ke claim bom una ho tami ili tum ing long khai tum mai kilua joy nei ili tum chichini dun de dal la pen labang so ro agent ke claim labang ke nili karbia khai phan la pen ing long khai phan nili ini le thotami pudak ji ili tum karbia khai tu RSS along sinon dola RSS atuma bidi lang no ili tum phan alang li tum lam thu lam dok pen ebai si ili tum phan RSS atum nang chepa ok lo la sonang chepa ok pen RSS atum si arlo pen
bidi lang no claim si ilitum inglong khay ang bong ilitum panang pacharbo inglong khay ang bong ilitum pan pachitu pachitharlo ati kopia ponna pulo tangke RSS atungke inglong khay tumpan ke pachi koi nahi musila tumke amang kay mando lapen alam theta me la tum do lapen kitab long sita me alang tum ke tok do lasi ning duk ping lo pini la puson ili tum ke pona po lapen non la ili tum karbia ke atum an sita me la non RSS atum long ke do na tum an dame RSS long che odu nangku lapen ro ejana tum ili tum akhay pan ipa charbo jia bidi na claim along naga chong thui along bangke ili tum tanon iprang bang jilang ana bangke ili tum matha pa mekapen lang pa mekapen si ili tum ajara son sistami ili tum claim dam nahi sia ladake amuk a political party si ke chokche amuk alenge the si ke chokche uta nona porge ili tum kache jong dam jia porga lilo ate kisung bulote ili tum ka dogo eta kisung isiberlo na arlenge the sitame ili tum akhay bulote ili tum akhay si giti loga aposi kisung isiberlo la aposi la kichi non ili tum phanang ke otekang korte la pening jira tum la bang plikebrai si an la dagdo lalang li tum phan akar jong alang li tum ningkang samjina jinang jia pan pulutang ke alang li tum upi ko puson dan si la puson ke ponang kok ma bangke ili tum alang li tum farman chisong pinang ko la pen justice ili tum long pinang ko lalo liputang ke alang li tum sitame aning sampo la pen ili tum la nonason ining oi ning duk chepaklang dun chot ituma khay bang virbom la pudang e chok chedeji tasi ili tum sitame kere set pen sidonang ko lapen kacere mek pen sidonang ko lapen non kewang jiar ni ana bangke ili tuma khay do an sitame lapuson chebhong chingchek a hoelam adu elam pen itum che chitu che thak lapuson mang kaweda jia pan bangke un ana bangke ili tumta kere set pen si chingki che than men si ajara son sitame ili tum claim dam nang ko lalo liputang te ili tuma khay ta nonason chijang jok lotu asi lili ka do kawe karbiang long har phan ke pachini alam theke nili hin pen la pon wala dah sarfa dadak dipua tau nang bong along nilitum nilur ke kai pen kachiki mo pon ning duk isining duk apur kimo nang dokok lo kedamtang 2005 aningkan prisek along ilitum karbi araratum jiri kindeng pen kebang boma bas Assam government atum tengkeng dun si alang li tumhan pachilab lo alang li tumhan abasta mekai chok oso akibi kichi sarpi sarpu kadokawe bang tikebrai si lancho takalilang charchi marong ta mekai damlan lapen alang li tum kapangreng achelong chainong anta pachipikoy lang lason si ilitum aphan ilitum akhai aphan nang kiwi la kopia posi nang kiwi ma pulotang te nitum kamat hadam meme alam lapen alam ta hokdep ta hai athema ilitum hemprek ke hang autonomous state ke hang ke la inglong a district an karbi anglong di mahasau chingrum pet pensilitum Article 244A pen autonomous state ke hang rapet bom lo lasi labang so hemprek ke hang ajak kong nang pa bob dun je phan lapen labang so aing long aso tum phan ajak kong ka pa wederji nang ke bersit garje phan ili tum phan nang ke dong thip garje phan labang so hemprek ke hang kithur ke Assam government tum bang ke nang langun epic lo la so posi
ladak ing long aso tumapan karbiang long punon di mahasaw punon ing long aso tumapan kapacharvo asaya bangke Assam government lapen Assam police atum klempik la siladak 2002-2003 aning kan pen karbiang long arlo kuki pen karbi tumhan pacharvo titi pachichu pachethat pachipachi titi lapen di mahasaw long ta di masapen jeminaga di masapen mar lapuson karbi pen di masa lapuson kapacharvo kachepachi asaya bangke Assam government atum klempik lason thaksi 2005 aning kantra ilitu mapan isi kopai ke lang no pusipunang kokpo lapen ilitum putip nang kokpo Assam government Assam police atum si lake ke claim athe ko people lama plote hala bangso adai kawe bang pikebrai si apran ke damnang lapen charchi marong hem rit meke kainang la pulumba jong don surya awar hem rit meke kai apran ke damnang karbi choche di masa tum ta pran damnang hal hai apran ke damnang komalo adai ke do akal prit komalo hala tuma phan piniar nianta inside hektela lapen la kang sai nang ji ar pu komalo ke do la ke Assam sarkar ta Assam sarkar tum piniar nianta inura phanta ahok pera kang sai bangke pi thekthelang 2005 pen pinike 2025 lo ningkaning koi damelo la ningkaning koi ang bongta la Assam government tum la bangso ahok pera kang sai la pen justice bangke ke phovek abang fu tum phan pi thekthelang compensation pilo compensation ki pi la ke compensation ki pi pen si kadu kawe ke choklo pugali compensation ki pilo te munit le pachi ta choklo hemrit le meche kaita choklo pugali tangka mahapen ke la ke munira phan ke namune munira pran ke namune seta ilit tuma phan Assam chief minister ta thangar di tanang pipe la pen Assam government mata thangar di tanang pipe bang plikep rai si munira pran ke dam ke la ke lamsu gali halapur di masa tum ta pran ke dam bang kwano ne sila haya report ko pc la bang so inquiry pen report ke long lama lata report de jok phanta paklang ke piniar ni aning kaning koi dam elo piniar ni anta justice bang ke litum long thek thedalo asi ilitum chere nangji nona mata claim bom lang ing long aso tuma phanang bong kapacharvo kapachepachi ron mai kapado hemrit kapachi pri kapaching thur thek thed de je phan ke Assam government atum bang ke claim pick la bang ke ning dosi ke me kadu kawe la bang solam ahok tinte data hai sita nili pini phere repin men sila bang solam bang ke ining ki pung ining ki duk pen sila bang solam bang ning jedet lo stala ke allama bang ke ahok lo ili tum inglong aso tum phan government atum ili tum phan nanglang rop la pen ili tum phan nang keber un an nang ka suppress asai loksi ke claim la si ning duk piglo non anta ili tum phan ing ton telan la bang so Assam sarkar atum ili tum phan nang ka chenek la si 2005 aning kan prisegalong council bas pen wang bom hala sohot ke ing nam piglang jerikin denge da matwarta enopik ing nam kar that thektik lang ing sam hela la sona pora hot adai kawe akarbi atum phan jokta ke rabdun bang kawe akarbi atum phan hala dak pang thek the atum ro agent atum tahai RSS atum tahai mate Assam police atum tahai hala tum phan pachi dunet aposi alang litum kichi ilitum pen nang cheo bublo alang litum nang cheo jok jedalo alang litum akar jong chomrong me ning samjin pen kapadod don thek pameje phansi ilitum alang litum phan ning duk chipi la pen alang litum han chikimolo la pen labang soak alang litum apran ke dam nang apot alang litum phan ahok pet akang sai justice kapalong vek je phan ilitum ko piang deng ma ke dam nang ji government atum nang claim pipedalo la penalang litum ke claim se kang tung telo ha intention masi labang so justice ke lang litum nang ping tung telo la pen justice nang ki pg lang ga phelam lo non e prang ta la puson ka pache plang bom je phansi alang litum abangke kai ke ta asitin to war pen talang litum bangke claim ro asila dagal litum chere du nang ji akapre kapre to war pen litum phan nang ke ber
Dhormo alam penilitum phanang keber, politics penilitum phanang keber, khai hejana pacar bo penilitum phanang keber, sakuri kontrak ki ahin penilitum phanang keber, beha bepara ahin penilitum phanang keber, lokacharli awar sai penilitum phanang keber, lason kaprek awar sai ilitum phanang ki pipon pe nang ki dong tip kabor I asorkar pen mentu silitum ke jok ke long serak puma alam thepi bang ke mentu silitum autonomous state mate hemprek ke long serak si lahai huya ki sung pen ke jok serak puma autonomous state ke long hello ilitum kaduk kawe justice ta ke long autonomous state long lete ilitum la pusona ki sung ke phobom jila justice bang ke ilitum akaprek atwar pen ilitum justice ke chipin elo kusin ili mathadam la si ningduk cepak lang lo la pen ke damtang 2005 aning kan bang kebrai si sose adai kawepin akar biarat lapen kaprek atum apran ke dam nang apot alang litum akar jong chomrong me parabdon pe menang pursi nililam thing ton ko adalo bondan oh bukan ya ya kelama